Дьиэбитин оҥостон 2010 сыллаахха киирбит. Гаас киирэн ынньалан бөҕө буолбут. Балаҕан ыйа киирбитэ. Аны оттон билин бу сынньалаҥ буолла, бу оһохпун алтыбаппыт. Бэйэбит били санаабытынан барабыт. Дьиэбитэ кэлэххэ дьиэбит сылаас буолар, урукку курдук тымныы дьиэ киирбэккин. Онон арыый үлэбитигэр чэпчэттибит диэн. Чэпчэки буола диэн өлөбүт. Гаас үлэһиттэрэ түүннэри-күннэри айанныттан үлэҕэ көрүстэхтэрэ дии. Махтал улахан. Кинилэргэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Кэлэн күүс-көмө буолбуттара, түргэн баатыр оперативно холбоон биэрбиттэрэ. Субсидияны туһанныбыт биһи, үс оҕолоохторго дьиҥҥэ. Онно гынан бу таһыттан кииритэйэн барда босхо. Буор босхо киирдэ. Уонна бу холбоон биэрбиттэрэ. Барытын оҥорон көрдөрөн бэйэлэрэ туохтарын докумуоппутун кэппиттэрэ, көмөлөһөн биэрбиттэрэ. Онтон газ.